proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Parabor ni Apo Diyos, timadda kuma kada kayo amin na itin nga gagayem, ken kakabsa, titida ito nga malem. Tiin tayo pa nagtultuloy nga gadal kadagiti na santuan nga sasaw ni Apo Diyos. Nga isuda dagito'y kakabsa, titi kay papananti biyag. Nga kasko na ni Apo Isus iti tunggal may sa kada tayo, siyak ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. So gapuna nga wawisan kayo amin iten nga kakabsat nga lukatan tayo manen kay tagindeng tayo ti so magbamano nga kanito kadagiti panagdingig tayo kadagiti radyo tayo oray pay kadagiti cellphone iti Facebook live kakabsat. Ket itin tayo panagtultuloy dawatig pa itin tayo panagkararay. Diyos mi ke namami nga nilangitan. Itid miya po king ka iti dayaw ti dahi ti mga malem. Tas sika ti Diyos nga nakaskas daw, sika ti Diyos nga managayat. Marik na miya po iti presensyang iti sa dinuman nga lugar. Makita miya po kung marik namin iti kinaimbag mo kadagiti aming ang pinarsuan. Tagtultuloy po dagiti bendisyon nga ipapay mo ti tunggal may sa kami. Tingkang panagadal manin na po iti dating malem, si kakaditi kang runaan na maitagay. Maipanayag, maiparangarang iti kinimbag mo, kinamanagay mo kadagiti na tao. Tadalam mi dagiti sao maapo, nga isudat ti kay papanang tibya. Itad mo tilaing sirib, kung panakawan iti tunggal may sangag dagay. Kaya sama po dagiti panagbiag mi, nagipos-poso mi, pakawanan da kami. Dahito iti dawatot mi itinagan ni Apo Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Isuda ito iti katuloy iti adal tayo iti kalman ay itin nga kakabsat. Naadal tayo di kalman nga tila ang inaramid ni Apo Diyos nga al-al daw ket pito. Saan nga sa nga pulo? Wano saan mo't nga inom laeng? Ket manipod iti daytoy nga pito
ngal daw manipo didi damo na aging ganay tatakot saan nga kinabolan ni Satanas nga dinadael. Isu nga nagtuloy nga pito, ket manipo diti daytoy nga pito ito nga mabukal iti lawas makabulan ken tawtawen. Ket naadal tayo kakabsat nga dadyay innem isu timpay ni Apo Dios kada tayo ngal daw nga aramiden tayo dagiti rebbeng tayo aramiden. Ngem dadyay may kapitong aldaw saan tayong aldaw dadyay tanalawag iti ibagbaga tinasantuan nga Biblia nga dadyay ket isuti aldaw ko. Kunana dito ay para Isaiah 58 verse 13 and 14. If you turn away your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy day of the Lord honorable, then you shall delight yourself in the Lord. Hagragsak kanto garod, iti bagim ngagpa iti Apo, kunana di maudi nga paset. Iti ponto na ditay bagbaga nakakabsat, into naramidem dagiti ragragsak mo iti dadyay aldaw ko, my holiday, dadyay words kakabsat nga my holiday. Aramidan day tagarod nga Sabado ngagpaay iti pagragsakan ngagpaay iti Apo. Han tayo nga aramiden dagijay bukod tayo nga pagragsakan gamin dayjay nga aldaw kakabsat isu tinasantuan kukwa ni Apo Dios, aldaw nga nabendisyonan, aldaw nga nasantifikar kakabsat. Ket iti dayjay nga aldaw isu tinasantuan isu gapuna nga saan nga bareng-barengen kakabsat. Kalaksidan na dayta, dayjay nga nasantuan nga aldaw, dayjay nga may kapito, nga isuti damo, nga nginilin, dayjay Diyos nga namarswa, inintegrit na dayjay nga may kapito, nga aldaw nga panagina na, iti dayjay makungko na nga sangapulo nga bilbilin ni Apo Diyos. Kit dayjay nga sangapulo nga bilbilin ni Apo Diyos, na isurat iti anya, saan nga naisurat ti bato, saan nga naisurat ti landok, saan nga naisurat ti papel, wano kayo, tadagijay nga bambanag ket madadael da kakabsat. Anya nga iti nakaisuratan na, naisurat iti bato. Isugga po na nga bato tapno mabalin nga agtalinaed iti agnanayon nga saan nga madadael kakabsat. Tata, kasano nga iti panangburam king kuanan no kayat mga buraan. No binuram dadyay number 4 nga bilin manipo di jay sangapulo nga bilbilin kakabsat, nadadaal mo nga intaraminti ti sangapulo nga bilbilin. May kadwa, awan nga pulos ti karbengam nga tao nga mangbura iti dadyay banag nga imbilin ni Apo Dios. Kinagpaisonan na nakadado ti linteg nga kabil dagijay agar-aramid tilintag iti daytoy nga gobyerno tayo nakadado nga halos saan tayo nga maggebgeban ti kaado na kakabsat. Awamet garod iti karbengan tayo nga mangikat kadakwada. Datayo ngay kakabsat adda kadi karbengan tayo nga mangikat kadagiti linteg ken bilbilin ni Apo Dios nga idinto nga dayta nga Dios ket man nakabalin nga agturay iti universo. Awan kadagiti amin nga sangapulo nga bilbilin isulang ti naikan iti bendisyon ken nasantifikar kakabsat. Isuga po na nga daytoy nga bilin, daytoy nga linteg nga isu ti puso ti amin nga linteg iti sangapulo nga bilbilin. Isu daytoy ti nagbalin nga alagaden dagiti tattao idi daan nga testamento. Isu gapuna nga dayta nga linteg ijay Ezekiel 20:20 kakabsat, inted ni Apo Dios kadagiti amin nga tattao nga matalek, dagiti amin nga tattao nga kapututan ni Abraham ken amin nga tattao nga kayat dati sumurot iti pagalagadan no paglintegan ni Apo Dios, inted na dayta nga aldaw tapno agserbi nga isu ti tanda kadakwada ken ni Apo Dios. Isu ti tanda ni Apo Dios kadagiti amin nga sumurot king kuana ken ni Apo Dios. Isu gapuna nga nung ilinan tayo gayam iti nasantuan nga aldaw ni Apo Dios,
mangibagbaga nga datayo ti tattao ni Apo Diyos. Dumapaw tayo kakabsat iti panawon. Nga ni Apo Isus ket addan nga naiyanak iti daytoy nga rabaw ti daga. Ket idin nga mangrugin nga agministro ni Apo Isus. Actually, ore pa di panawon nga ubing paisuna daytoy nga Sabado nga kapeng ijay sa nga pulo nga bilbilin ket tinulnog na tinungpal na kakabsat. Numampay kasta dagijay tattaw di panawon ni Apo Isus ket saan da nga sursuruton dadyo usto nga paganurutan na daytoy kakabsat. Tay bagbaga iti nasantuan nga kasuratan nga ni Apo Isus kas ugali na mapan isuna iti sinaguga iti kaaldawan iti anya Sabado. As his costume, he went to the Sabbath during the Sabbath day kakabsat. Ngem idi panawon ni Apo Isus nagbalin nga discussion iti nagbatan ni Apo Isus ken dagiti papangulo iti religion idi tsimpo na ken panawon nakakabsat. Taapay gamin dagiti manursuro, dagiti skriba, dagiti parisyo, kanda dumapay ng pangpangulo nga makuna nga religious leaders kakabsat. Sursa, kumbaga, nagadado dagiti inyimpos da, inayon da nga haan nga rubeng ken saan nga may parbeng nga bilbilin nga na inayon iti dadya Sabado. Imbis nga ti Sabado ket agbalinan nga bendisyon ken pakaragsakan nga tulnugan ken aramidan, nagbalinan nga dadagsen kadagiti tattao nga mangsurot kinkuana. Isungati ko na ni Apo Isus kadakwada, ijay Marcos 7:9 ken 13. All too well, you reject the commandment of God. Naimbag iti dadya panang reject da iti linlinteng ni Apo Diyos that you may keep your tradition. Tapno iti kastakot mabalin nyo nga aramidan dagiti tradisyon nyo, making the word of God of no effect through your tradition which you have handed down. Gasam kakabsat ti kuna ni Apo Isus nga dagijay tradisyon isu ti impang pangruna nga aramiden dagiti tattao ni Apo Isus idi panawon na. Nakadado gayam nasurok nga gasot dagiti bilbilin nga narami dagitoy nga tattao nga inayon da iti Sabado tapno agbalin nga makapadagsen. For example, no kas pagarigan ti maysa nga itlog ket na iitlog iti kaaldawan ti Sabado dayta nga itlog ket saan mo nga niya sidaen. Hawa dayay may sa dagiti example na iti kaaldawan ti Sabado saan mo nga mabalin ti mangwarwar iti anyaman nga galot wenno mangisiglot. Nakita ti example na kakabsat. Isuga po na nga iti panawon ni Apo Isus, ultimo laeng nga agpuros ka iti dawa, iti pagay tapno kutimem nga kanen no mabising ka nagbalinan nga basol wenno dakes kadagiti agpangpangulo kakabsat. Isuga po na nga nagbalin nga discussion dayto iti nagbatan ni Apo Isus ken kadagiti aming nga religious leaders kakabsat. Actually, iti kaaldawan ti Sabado kakabsat adda dagiti bambanag nga aramiden, adda mo dagitihan nga bambanag nga aramiden. Iti pangakakusaran dagiti tattao nga hangag tultulnog ti Sabado kadagiti agtultulnog kakabsat ket kastoy. Ket apay garod nga agtrabaho kayo iti Sabado, apay garod nga magna kayo, apay garod nga mapang kayo jay kastoy nga lugar. Di da maawatan kakabsat nga iti Sabado adda dagiti bambanag nga may parbeng nga aramiden ken adda dagiti bambanag nga may parbeng aramiden.
Iti amin nga ar-aramid kakabsat uno trabaho man, dua ti pakabingayan na. Anya nga duwa day ta kakabsat. Kastoy. Ada di makin kung makun ko na nga secular work, secular, ordinaryo nga aramid uno trabaho. Ken adamo da di may kadwa da di makun ko na nga spiritual work, na spiritual nga aramid kakabsat. For example, the J secular, for example, itatang aldaw tinasantuan nga aldaw ni Apo Diyos kat mapangka ko mga aggapas nga agpaiti bukod mga pagimbagan dahil takot secular trabaho da jay. Ket kas pagarigan aldaw nga nasantuan ket agkanta ka. Da jay kantaem kakabsat ket na espirituan, da jay panagkanta ket trabaho da jay ket dajeng kanta ket na espirituan isu nga may palubos kakabsat. Kasjet example na. Isu nga adu dagiti bambanag nga aramiden tayo iti aldaw ti Sabado nga isu dagiti ti na espirituan nga trabaho. For example, magnaka trabaho dajay nga mapanji kapilya ko dajay isa spiritual nga trabaho. Agkanta ka ngem ti kinantam ket na inlubungan nga kang kanta, dajay akot, haan nga may parbeng dajayan nga arami din kakabsat, ta secular dajayan. Ngam no nagkanta kakot spiritual, dajay ti may parbeng kakabsat. Kaya nasawan, at iti tao nga pinarso ni Apo Diyos, no agtulnog ka iti bilbilin na kang kangrunan iti aldaw ni Apo Diyos, saan ka nga agbalin nga sadot iti dajing aldaw kakabsat. Haan nga sadot, kasi agbalin nga busy ti maysa nga tao nga mang celebrate iti dajay kaaldawan ti Apo kakabsat. So nga nagbaling nga discussion data kakabsat. Ket kuna ni Apo Diyos iti panawon na nga ni Apo Jesus ibagbagana nga isuna ket isuna ti Apo ti aldaw ti Sabado. He is the Lord of the Sabbath. Aldaw isuna ti Apo. Gaputa isu na ti nang ipasdeg iti daytang aldaw na isu na ti Apo. Isu nga adadagi di bambanag nga rebeng aramiden, for example, manghagas ka ti aldaw ti Sabado, mangpakan ka ti aldaw ti Sabado, mga saba ka ti aldaw ti Sabado, apang kadya kapilya gimong ti aldaw ti Sabado, daydayawom ni Apo Diyos iti daytang aldaw ti Sabado, dagijay ti bambanag nga may palubos nga bambanag nga aramiden ti aldaw ti Sabado, gagayim ken kakabsat. Itata dajay kadi nga Sabado insigon kadagiti dadduma ket nagpatingga kano ijay cross. Kinagpaisonan na kakabsat nakadaddo nga parikot ti tattao may papanti daytoy. Tati ammo ti dadduma dajay Domingo isu ti Sabbath day. Dajay ti ammo ti dadduma isu nga ngilingilinan dati Domingo ta isu ti Sabbath day. Dajay mo't dadduma, ti problema da, handan nga ngilinan ti Sabado, numan pa amuda nga isu ti may kapitong aldaw, tati gapuna, isukot inlansa ni Apo Diyos ijay cross. Dadduma, kung nakadakwada, ti pagarup da iti usto nga panagdaydayaw, isu ti Domingo, ti dadduma, Biyernes. Ngem iti Biblia, ti saritaan na isu ti Sabado, wano may kapito nga aldaw kakabsat. Kita nyo? Kitaan tayo kakabsat. Idi nga natay ni Apo Isus J. Cross. Adda ti dua nga sabalipay nga natay nga nailansa ijay agsumbangir nga igid na kakabsat ijay making kanawan ken makin kanigid. Dajay nailansa ijay tenga isu tinalinteg nga Dios na santuan nga Dios nga namarso ti langit ken ti daga. No apay nga nailansa ijay tapno iti kasta subbuten na ti tao nga nagbasol manipod pa nagsalungasing na iti linteg ni Apo Dios. Ijay agsumbangir at dajay dagijay kriminal kadaman nanakaw kakabsat. Itat no utuben tayo iti kaldawan tayo orepay iti napalabas. Adalaeng ti tallo nga ngilngilinan ken pagdaydayawan ti tattao ditoy lubong nga paggigyanan tayo. Numapangka kadagiti Muslim iti aldaw nga panagdaydayaw da kakabsat isuti
Kaaldawan ti Biyernes. Numapan kamit kadagiti amin nga sapasap nga makunko na nga Christians iti kaaldawan wano aldaw nga panagdaydayaw da iso ti aldaw ti Domingo nga iso ti umuna nga aldaw ti lawas. Ada di dictionary kakabsat na kita ti kay papanana. Ket no alaem iti ni tenga na dayta dayjay Biyernes ken ti Domingo iti nagtengan na awan sa bali nuhan nga ti kaaldawan ti Apo nga iso ti Sabado. Sabado kakabsat ti dayjay tenga. Nga kaslamot lang iti cross nagtengaan ti dua nga tattao nga kriminal nga rebeng ko nga iso ti mamatay. Iti tenga na dayjay ti Dios nga nalintig nga iso ti nailansaga po kanyak ken kada kayo. Kaya't nangasawan no damagan tayo tata. Isolagarod ti makinting nga. Yan tangay di nailansay di tinga kat iso tinalintag nga Diyos. Itata di nagbatan ti Domingo ken ti Biyernes anya da jay. Isu itinalintag. Isu tinasantuan nga aldaw nga haan kong aldaw da jay kakabsat. No diket kaaldawan uno aldaw ni Apo Diyos kakabsat. Tikuna ti dadduma ket dayta nga aldaw kano ket para lang kadagiti Hudyo wenno Israelitas nagkamalida kakabsat gamin ibagbagati na santuan nga kasuratan nga dayta nga aldaw ket naramid nga agpay iti anya agpaay iti tao saan nga ti tao tapno agpaay iti Sabado no diket iti Sabado na aramid nga agpay iti tao kakabsat. Agpay gayam kada tayo. Isong ano agpay iti tao kayat na nga saritaan ti Diyos inted na ti aldaw nga nasantuan iti tao tapno agbalin nga pakabang aran na. Dadya ti pagimbagan ni Apo Diyos kakabsat. Isu nga idi panawon nga na ilansa ni Apo Diyos idi madanon ti panawon nga idaton ni Apo Isus ti bagina nga agpaay nga subot ti tao nga natinag iti naimbasulan nga panagbiag po ti panagsukir iti linteg na kakabsat. Anya nga aldaw idi nga matay ni Apo Isus. Kaaldawan ti Biyernes ta iti 24 hours nga saklawon ti agmalmalem nga aldaw ti Sabado nga agmangrugi jay ilalenek ti init mangrugi jay ti Sabado aging ti sabali nga ilalenek ti init isu da ti maysa nga aldaw ket di jay nga aldaw ni Apo Isus kalpasan nga sinubot na ti tao idi kalpasan nga ni Apo Isus ket natay ijay cross ni Apo Isus na ginana ijay sa dino, ijay tanem. Idinalpasan iti kaldawan iti Sabado. Idin mapanan iti aldaw ngagpay ti muna nga lawas. Nang rugin nga ni Apo Isus ket anya, nagungara. Nukunada nga dayjay nga Sabado ket nailansa ijay cross. Dagijay adalan kuma, dagijay pasurot ni Apo Isus sanda kuman nga nginilinan, iti aldaw ti Sabado kakabsat. Ngayon man niya pasamak, no apay, nga iti panawon nga adadjay cross, adadjay tanem kunak kuman ni Apo Isus, awan ti ng bisita uray maysa kadagiti adalan na, iti kaldawan ti Sabado. So gapo na nga prepare da lang dagiti bangbanglo, iti kaldawan ti Biyernes, tainton madanon ti Domingo isu da jay masapa nga mapanday jay tanem tapno kabilan dati bangbanglo da jay nga manubot da. Ngem ti napasama kakabsat ket ni Apo Isus ket nagungar gayamen. Tatta ti saludsod kakabsat. Nagpatingga kadin ijayen iti Sabado na ilansa. Saan? Tamani po di jay, no basan tayo dagiti sursurat, kakabsat, agpapan, ingana di Apokalipsis, nagtultuloy ti panagngilin da iti, anya, aldaw ti
Sabado kakabsat. Nagtultuloy da jay nga panagnilin kakabsat iti aldaw ni Apo Diyos kakabsat. Ket no ti kunadamet ti rason ken gapo no apay nga saanen nga Sabado iti ngilngilinen ket napanen ti Domingo ti rason dagiti agra rason kakabsat ti kunada isu kano ti panagnilin iti Domingon ta isu dadjay ti nagungaran ni Apo Isos. Itata no mangayab tayo kadagiti agkungkuna nga uray pay dagiti agad adal ti Biblia nga ti kunada ket aldaw ti Domingo ta isu ti nagungaran ni Apo Isos. Mangdengeg tayo man garod ti maysa kadagiti preacher tapnoy kasabada ken paneknekanda agadal da wenno agalada kadagiti pahina manipud ti Biblia paneknekanda nga kalpasan iti ipapatay ni Apo Isus ket nagungar ti Domingo ket isun ti nagbalinan nga ngilinda kakabsat. Nalawag iti Biblia nga nasukimat aminen kakabsat ibagbaga iti Biblia nga addalaeng ti kakaisuna nga 8 nga bersikulo manipud ti naduma-duma nga libro kakabsat 8 laeng iti dakdakamaten na ti maipapan ti umuna nga aldaw ti lawas wenno isu ti Domingo iti Biblia ngem kaadwa na dagijay nga bersikulo ibagbaga na kakabsat dagijay maipapan iti dagijay panaga bisita da ken ni Apo Isus iti tiyempo nga nagungaran. Kinagpaisonan da handa pay kidi nga impagarop nga nagungar ni Apo Isus isu gapuna nga awan pay kidi ti adalan nga nagdaydayaw iti dayjay umuna nga aldaw. Kinagpaisonan na dagiti adalan iti panawon nga kadomingguanan na imbis nga napanayag da kuma haan taglemlemeng da kadagiti kwarto da ta dintula ket matakwatan nga isuda kakadwa ni Apo Isus ket mairaman damat. Ibagaman kabsat nga dagiti adalan ket gaputi buteng ket aglemlemeng da agsel celebrate da garod kakabsat. Idinto nga handa nga mo kan sanda pay nga patyen nga dadjay nga manangisalakan tayo ket nagungar gayaman. Idi padamag ni Maria nga ni Apo Isus ket nagungar di danto pay patyen. Ta oray pay ni Tomas malaksid no saan ko nga maiggaman ken saan ko nga may salpot daytoy ramay ko kadagiti ima na nga sinalpot ilan sa haanak to nga pulos nga mamati. Gasin nyo kakabsat. Awan ti nagdaydayaw oray may sa kadakwada idi kaldawan ti Domingo idi panagungar ni Apo Isus ta handa nga pinati kakabsat. Ket dayta nga aldaw nagtultuloy dayta nga nginilin dagiti tattao ni Apo Dios idi panawon na. Kinagpaisonan na kakabsat. Idi panawon nga ni Apostle John nga nang surat iti libro ti Revelation. Idi panawonan nga kinayat da nga papatayin suna. Ngem sanda nga napapatay no mampay iso na ket intapwak da iti maysa nga silyasi nga agburburek nga mantika. Intapwak da jay kakabsat ket saan nga natay. Gaputa saan nga natay kayat da ngay depen da itoy nga apostolis ta isu tinapigsa garod nga mga kasaba nga mangiwarwaras ti ebanghelyo ti amin nga lugar isu nga tinamenda in balod da itoy nga lalaki ni Apo Dios in kabil da jay Patmos maysa nga island nga pagipurpurwakan da kadagiti kriminal taha jay nga lugar saan kanto nga pulos nga makatakas kakabsat. Ket iti pagarop ti kaadwan awanan na idepen ni Apostle John ngem kakabsat. Di manon ni Apo Isus king kuana sa jay mismo ket ni Apo Diyos inaramat na ni Pedro nga inted na kingkuha na dagiti adu nga vision. Isu nga manipod sa dya in surat na iti libro ti makungko na nga Revelation. Kanda dumapay nga libro na. Idi tiyempo nga damo nga bisitaan ni Apo Diyos isu na baban ti Holy Spirit.
Ti kuna ni Juan iti libro ti Revelation 1 verse 9 to 10 kunana. Ti kunana I John was on the island of that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. Ti kunana I was in the spirit of the Lord's day. Kunana, nyiti kunana, addaak idi. Iti spiritu ti kaaldawan ti Apo. Lord's day, kakabsat. Kitaan tayo kakabsat. No, ijay kadaanan nga, ijay imununa nga sursurat ni Apo Diyos, ijay Old Testament, ti usaran ni Apo Diyos, ijay, ti kunana, may holiday. Ti nasantuan nga aldaw ko. Agasam aldaw na. Aldaw ko. Kasi di panangusar na. Kat ijay panawon ni Apo Isos, iso na ti Apo ti aldaw nga Sabado. Kat idi panawon ni Juan, ti kunana, I was in the spirit of the Lord's day. Aldaw ti Apo. Kaya nasawan, idi narsib ni Pablo ni Juan iti pamadto nga inted ni Apo Diyos king kuana isu ti kaldawan iti Sabado kakabsat. So gapuna nalawag nga bigbigan ni Apo Diyos nga iti aldaw ti Sabado may holiday. Isu na iti panawon ni Apo Isus isu na ti Lords of the Sabbath. Ore di kalpasan ni Apo Isus ore pay dagiti apostoles kunana it was the Lord's day. Tata kakabsat ti saludsodon tayo. Dayta nga panaginana. Dayta aldaw nga nasantuan. Dayta nga aldaw ni Apo Diyos nga hantayo nga kukwa. No mampainted na kada tayo nga mangted iti bangar iti panagbiag tayo. No mampainted ni Apo Diyos kada tayo dayta nga aldaw tapno isu ti aldaw nga panagsinarak tayo kingkwa na tapno dayawon tayo. Tapno iti kasta makikadwa tayo kanya Apo Diyos. Ken makikadwa tayo kadagiti amin nga agmatalag kanya Apo Diyos. Ket itatati saludsod dayta nga aldaw ni Apo Diyos ket agpatinggalaan kadi ditoy nga lubong nga pagbibiyagan tayo kakabsat. Ito'y langanan kalpasanan ton ket awanton. Saan kakabsat? Ta iti libro ti Isaiah 66:22 to 23. Kakabsat, pasensya kayo ta gamin na iparna nga English na gito'y Bible nga basbasaan tayo. Ganti ko na dito'y for as the new heavens and the new earth which I will make shall remain before me. Nyati ko na kakabsat. Nga kas kadagiti baro nga lang langit kan baro nga daga nga aramidit to iti sangwanak. Kuna ti Apo. Sino tinagkuna? Apo. Sino ni Apo Isus isu ti Apo. So shall your descendants and your name remain. Dagiti kapkapututan nyo kan dagiti nagan nyo kat agtalay na adto. And it shall come to pass that from one Sabbath to another na manipod iti dayta nga manipod iti may nga Sabado kan iti sabali nga Sabado, all flesh shall come to worship before me, says the Lord. Amin nga lasag ket umay danto nga agdaydayaw kanyak kunati Apo. Naglawag kakabsat, nalawlawag pay ngam ti init. Nga daytoy Isaiah 66:22 to 23 may nga padto nga ni kaano man kakabsat saan pay nga natungpal gamin. Ti bagbaganay ti daytoy nga bersikulo dadyay baro nga lang langit ken baro nga daga nga ipasdekto ni Apo Dios ket ijay nga mapasamak dadyay panagdaydayaw dagiti amin nga may salangan amin nga lasag kakabsat nga bagbagana ditoy mapandanto ti saklang ni Apo Diyos tapno daydayawon danto isuna kakabsat. Gasem, kayat na nga zawan, iti aldaw ti Sabado, agtalinod to dayta nga ngilin iti agnanayon.
At dapay sa bali kakabsat, numapang kamo ti barong nga testamento. Ije libro ti Hebro 4, versikulo 4 aging gana di 11 nga shortcut lang dito'y kakabsat. Dito'y kunana, tati may nga pasat kastoy ti masasao, Diyos may papanti may kapitong aldaw. Kastoy ti kunana ket na ginana at Diyos iti may kapitong aldaw, kadagiti so amin nga inaramid na. Ti kunana ti Hebro 4, versikulo 4, addapay nga rod, maysa nga panaginana nga maipaay iti ili ti Diyos. Kita nyo kakabsat, addapay ti maysa nga panaginana maipaay ti ili ti Diyos. Ket ti kunana nga ituloy, umagawatay nga rod tapno sumbrek tayo iti dadjay nga panaginana. Kalaksidan, iti dadjay biyag nga agnanayon nga ipayto ni Apo Diyos. Kadag iti amin nga agmatalek kingkwana. Ni Apo Diyos, numampay hanton nga mabannog, iti tao into no may salakanton. Tawan to lagarudan iti rigri katan, awan to tipan nakabannugan. Tadanton ti biyag nga agnanayon ng kakabsat. Daytoy nga inana nga tuktukuyan nanton dito'y kakabsat. Inana, ken dajay aldaw ni Apo Diyos nga nairanta ken na isagana. Nga ngilinan to ti aming nga tao. Saan nga mabalin nga dajay di daddo mga grupo ket okay agngilin to kanya na iti Lunes. Dajay daddo maket agngilin da kanya na iti Martes, di daddo maket agngilin da iti sabaling aldaw haang kakabsat. Tanalawag ti saritaan ni jay binasa ti jay Isaiah, amin nga lasag ket umay danto tapno agdaydayaw ken ni Apo Diyos. Kakabsat, di kunani Apo Isus kada tayo. Kadagiti amin nga tarigagay nga may salaka. Kadagiti amin nga nabanbanugan nga agbibiyag ti daytoy nga lubong nga napunno iti rigat kada parikot. Umay kayo kanyak ket paginanaan kayto. Ti kunan ni Apo Isus kadagiti sumurot kingkuan ayantangay ni Apo Diyos ket inayat na tayo. Ni Apo Diyos imuno na nga inayat na tayo kalpasan nga datayo ket inayat tayo isuna. Ti kunan ni Apo Diyos, if you love me, no ay ayatan da, keep my commandments. Ti commandments ni Apo Diyos nabukol muno nabungon iti ayat. Ti kunada awanen ti sangapulo nga bilbilin tadwalanganon ti bilinan. Kakabsat, ibagak ka na kayo nga ti bilin ni Apo Diyos manipod di damo na haan nga barbaro nga bilin dadjay kunana nga ayatem ti Diyos mo ti sami nga puson pigsan ken ti isip mo ken ayatem ti padam nga tao nga kastibagin. Ibagak ka na kayo kakabsat. Sakbay nga nayanak na Apo Isus ti daytoy nga lubong tayo dayta nga bilin masarakan iti Old Testament kadagiti libro nga sinursuratan ni Moses. Dayta nga dua nga bilin nga love for God and love for men. Ket no ayatan tayo ni Apo Diyos iti amin nga puso pigsa ken isip tayo nga nang nangro nang dadya may kadwa nga bilin kakabsat. Ijay nga bilin ijay ni umuna nga pasat ti bilin jen ti bato upat na dajay. Ti kunanay jay awan ti sabaling nga Dios mo ti sangok. Ti mekadwa di ka mangaramid ti kinitikitan nga ladawan. Ti mekatlo jay di ka usaran tinagan ti Dios mo ti bareng-bareng. Awan ti aramidem kadagiti tallo tanutulnugem daji tallo awan ti aramidem. Tikid-kid dawon kakabsat ije bilin tapno ada aramidem daji number 4 tati aramidem ti ibagana laglagipem ti aldaw nga panaginana tapno santipikaran. Daji bilin nga inyunay unay ni Apo Diyos nga laglagipem tayo isu ti linipatan tayo. No apay nga nalipatan ti tao daytoy to'y ti kagurgura launay ni Satanas nga paset ti bilin ni Apo Diyos isu nga
lin impalipat na kadagiti at tao. Saan lang nga impalipat na no diket inpaialis na pay. Isu nga imbis nga ngilinan dati aldaw ni Apo Dios, nagngilinan iti sabali nga aldaw nga isu ti aldaw iti Domingo, nga isu ti aldaw ti init, nga isu ti aldaw nga nginilngilin dagiti tattao di una nga tiyempo gaputa ti Dios day di una nga tiyempo awan sabali no saan nga ti init. Kakabsat, ayaten tayo ni Apo Dios ti amin nga puso ken pigsa ken isip tayo. Nga nang nangrunang ti panagay iti ti bagi tayo. Ket nayaten tayo ni Apo Dios. Tungpalan tayo, tulnugan tayo dagiti bilbilin na. Ito'y manen kakabsat iti nagpatinggan iti adal tayo, sapay kumata nakagunod tayo, sapay kumata nalolawagan tayo kadagitoy nga adal tayo kakabsat. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos, madaydayaw manen tinagan mo. Agyamang kami Apo iti kinaimbag mo. Ta dagitoy nga kinalintag mo, dagitoy nga panakabalin mo, dagitoy nga kinasirib ket ibuksila maapo kada kami. Tapno maawatan mi, tapno ipakaawat mo Apo kadagiti amin nga kayat dati ang tulnog ka. Apo, saan mi nga mabalin nga buraan ti aldaw mo nga nasantuan. Tanay kabil iji nasantuan nga sa nga pulo nga bilbilin mo. Kat isula nga po bilin mo nga tulnugan kan aramidan mi idinto dagiti daduma nga bilbilin mo kat saan mi idang aramidan tan negatibo iti ibagbagada. Agyaman kami Apo tintad mo ti aldaw mo nga nasantuan nga isu ti tanda kadagiti taom nga gigyan dito irabaw ti daga. Ket may karidan to nga madaan iti agnanayon nga inana iti pagariam inton umay katimay kanto. Bendisyon ang karod Apo amin nga nagdingeng iti daytoy nga oras. Sapay la kadi Apo tanakagunod kami gapo ti parabor mo. Dagitoy manan ti parabor nga dawatan mi gapo ti nagan ni Apo Jesus. Amen. Agpakadak manen iten nga gagayem ken kakabsat ti kabsat ken gayem yo awan sa balin no saan nga ni Brother Rodrigo Sinit. Agyaman tayo mat ken ni Pastor Arman Samihon nga isutikan kanayon nga mangi matmaton iti istasyon ti radyo tayo. Yaman kami Pastor. This is your Adventist World Radio.